Hello, ichinaw mayam bo channel da amuka hanna taramna okchari ado ngasisu ichinaw mayam gi mafamda video unique oiba video ma puraga lakchare ado ngasigi video se aigi se uriba mayam ul se asina kano semdoine bako lei semdoini ado siga fevicol glue ama leire dugedi chai macha macha ko aina khara itna lawre bako aduga gidi pencil su lawre ado pencil sena lei sadoine ba do hojik chai siga gum se taisalaga adugai asang ba machugi langna ko chai se loina ma round tasalane ba asisena steam magi lei gi pambi sadrane adu do ina sadoine ba ko adu do hojik asise taba loire ama loire ba ko do ama se loiraga adugai puna makse se je thoki thangi sana loire se ama loire sumaina asise ama loire bako loina ma asisu lang asang basena sumana loi tarani asiga loire tana loire bako ahamba pencil ani lawise pencil ani se isiga tawraga kisalagane asigana lei mawng ama londoine bako lei mawng ani muk londoine bako igise ahamba gise sumana lang machu ani nan jana raga oina siga pencil siga kisalaga ko asisiga londoine ba do kamaina loli haida dunjeng mina si china mayam lola ke bako ases maina ne lang ama hana ko lani bako se asang base hana ko lani sumaina paragane adu loraga komla rong si mu ko lani adu maina sina na ani se ko lani ba asang base mu thamaga komla rong si mu asini mayam aigi video se yengbada nungai beradi mayam na support toba kaubi ganu ko ado video se masembada yamna wai bako video semba mina dikhangi aduna mayam full watch tawbiu support tawbiu aigi di mi gi tawna su view su ka dabani na duna ichinaw mayam da support tawbiu hana hairi sini ko ichinaw mayam nungsi bidina support tawbiu video ma upload tawbada ko pura pung tara mo hena changya ba yamna wana upload tawjaya bako sembasisu waine adusu ai upload tawbana hena wajayaba aduna aina wajabagi mahai phangdaba ase huji noire langse se kisi kisalani kisi kisan maloraga se katina machin se asise ka ani bako se kakwa loraga do sigi mapan se loina mag gam taisalani ado ai gisi fevicol gi gum ni na ne jamna napado khara wat leba mogi gun glue lai na ko adu do di lai tabani na fevicol ai glue lai base se no ina na pe ado si se na pawat le lang ni na ul ni na ko asi se na pawat leba adu do na asigi mawng se ama khaktang ona lole gum se nap tabani na adu na nungai taina ama katang lole do ataina atopa design on lole se hojik lauthoe ase machin siga ma hojik gum se taisalani duga hojik aina lang tasana lore belang se asise ase gum tai mafam siga mo napsan doine ba napawat le ba ai gise sigam taira gane nap toine ba obodadi phajai samaina ne ase dong du machet ne khar kata na che khairi ba sena gam che napawat le ba adu dona ase gi design ta ora dine phajaga da baniya ba do aina asise gum sena sunna pawat labani na adu dona atopa design gi oina lole loira aga di asise ko dum phajaiya ba jengbada machu se phajatra sa mana ni no adu se jengbada di phajabani ba ko adu do aina gum sena nappa khatang wat pa do gadi ase gi design che tokphoga ko ama khaktang lolaga lagi atai singdana atopa design on lole ba se khatang sang naina gum angau ba tai bam pham se bak lon doine ba ado do bodi napsal le ina ado loraga gum do napanungai tena atopa design ya sigadi gum jawdrasu ja ya bako do ina asigi design se oina lawre
ꯂꯧ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯁꯦ ꯃꯈꯥꯒꯤꯁꯤꯅꯀꯣ ꯈꯇꯪ ꯑꯆꯧꯕꯗꯣ ꯃꯊꯛꯀꯤꯁꯤꯅ ꯈꯇꯪ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯗꯤꯖꯥꯏꯟꯗꯅꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯂꯣꯜꯂꯦꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯇꯪ ꯁꯦꯌꯔ ꯇꯧꯖꯒꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯪ ꯑꯉꯧꯕꯗꯣ ꯑꯅꯤ ꯑꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯦꯕꯀꯣ ꯃꯇꯣꯟꯒꯤꯗꯨꯒ ꯑꯅꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯦꯕ ꯑꯆꯧꯕ ꯈꯔ ꯑꯆꯧꯕꯁꯤꯅ ꯃꯈꯥꯗ ꯑꯗꯨꯒꯩꯗꯤ ꯃꯆꯥ ꯈꯇꯪ ꯃꯆꯥꯁꯤꯅ ꯁ꯭ꯇꯦꯞ ꯕꯥꯏ ꯁ꯭ꯇꯦꯞꯅꯦꯕꯀꯣ ꯃꯊꯛꯀꯤꯁꯤꯒꯅ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯦꯕ ꯑꯗꯣ ꯑꯉꯧꯕꯁꯦ ꯑꯃ ꯋꯥꯠꯂꯤ ꯑꯉꯧꯕꯁꯦ ꯂꯣꯟꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯥꯁꯟꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯁꯤꯁꯦ ꯄꯨꯟꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯀꯛꯑꯅꯤꯕ ꯇꯥꯁꯜꯂꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯀꯛꯑꯅꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯀꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯛꯑꯅꯦꯕꯀꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯗꯣ ꯑꯁꯦ ꯀꯛꯄ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯄꯨꯟꯖꯟꯈ꯭ꯔꯒ ꯀꯛꯑꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦꯕꯀꯣ ꯀꯥꯇꯤꯁꯦ ꯆꯪꯉꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗꯦꯕ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯇꯦꯟꯕꯅꯤꯅ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯀꯛꯄ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯑꯁꯤꯁꯦ ꯀꯤꯁꯜꯂꯅꯤ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯤꯔꯤꯉꯩꯒꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯇꯥꯅ ꯐꯖꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯁꯦ ꯂꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯝ ꯁꯥꯔꯤꯁꯦ ꯑꯁꯤꯁꯦ ꯐꯖꯅ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯇꯥꯅꯤꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯁꯤꯁꯦ ꯐꯖꯅ ꯁꯔꯀꯜ ꯇꯧꯅ ꯀꯛꯑꯅꯤ ꯀꯦꯟꯆꯤꯅ ꯁꯤꯗꯣ ꯀꯛꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯀꯛꯄ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯅꯣꯏꯔꯒꯅꯦ ꯄꯨꯔꯥ ꯒꯣꯜ ꯇꯥꯍꯜꯂꯦꯕ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯥꯍꯜꯂꯦ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯁꯨꯃꯥꯏꯅꯅꯤꯀꯣ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯜꯂꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯆꯩꯁꯦ ꯑꯁꯤꯁꯤꯒ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯁꯤꯒꯗꯤ ꯒꯝ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯗꯦꯕꯀꯣ ꯁꯤꯁꯤꯒꯅꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯄꯣꯖꯤꯠ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯅꯥꯀꯜꯂꯣꯟꯒꯤ ꯁꯥꯏꯗꯇꯅꯦꯀꯣ ꯀꯤꯕꯗꯨꯒꯗꯤ ꯆꯩꯁꯤꯅ ꯃꯈꯥꯗꯒꯤ ꯅꯝꯁꯤꯟꯕꯁꯦ ꯌꯥꯔꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯤꯗꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩꯔꯣꯝꯗ ꯃꯌꯥꯏꯔꯣꯝꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒꯒꯤ ꯇꯧꯔꯒ ꯆꯩꯁꯦ ꯑꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯃꯃꯝ ꯇꯧꯅ ꯍꯥꯞꯆꯜꯂꯦ ꯁꯤꯅ ꯂꯥꯁꯀꯤ ꯑꯗꯨꯒꯩꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯝꯖꯦꯠꯁꯤꯅꯅꯦ ꯃꯥꯟꯅꯅꯕꯒꯤ ꯑꯄꯨꯟꯕ ꯌꯥꯎꯔꯁꯨ ꯍꯥꯏꯅꯅꯦ ꯈꯇꯪ ꯇꯧꯅ ꯍꯥꯞꯄꯤꯔꯦ ꯁꯝꯖꯦꯠꯁꯤꯅ ꯃꯤꯂꯥꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒꯩꯗꯤ ꯃꯇꯣꯟꯒꯤꯁꯦ ꯈꯇꯪꯈꯛ ꯆꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯤꯅ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯦꯟꯆꯤꯅ ꯀꯛꯑꯒꯅꯦ ꯁ꯭ꯂꯣꯄꯤꯡꯒꯤ ꯇꯥꯏꯞꯇ ꯈꯇꯪ ꯀꯛꯑꯦ ꯁꯤꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁꯤꯅ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯣꯟꯈꯤꯕꯗꯣ ꯂꯩꯒꯤ ꯑꯁꯪꯕꯗꯣ ꯃꯆꯨꯒꯤꯗꯣ ꯑꯗꯨꯏꯗꯣ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒꯩꯗꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯒ꯭ꯔꯤन ꯀꯂꯔ ꯔꯦꯗꯀ ꯑꯣꯔꯦꯟꯖꯀ ꯑꯗꯒꯤ ꯔꯦꯗꯀ ꯋꯥꯏꯠꯀ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯆꯨ ꯑꯅꯤ ꯑꯍꯨꯝ ꯂꯣꯜꯂꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯟꯕ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯃꯅꯥꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯁꯪꯕ ꯐꯤ ꯂꯩꯔꯝꯃꯦꯕꯀꯣ ꯑꯁꯪꯕꯁꯦ ꯑꯁꯤꯒꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯃꯆꯨ ꯑꯣꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯤꯁꯤꯒ ꯃꯆꯨꯁꯦ ꯑꯇꯩꯗꯤ ꯒ꯭ꯔꯤꯟ ꯀꯂꯔ ꯂꯩꯖꯕꯅꯤꯅꯅꯦ ꯃꯣꯕꯥꯏꯜꯒꯤ ꯀꯂꯔꯁꯤꯒꯅꯦ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯃ ꯑꯣꯟꯈ꯭ꯔꯦꯕ ꯃꯆꯨꯁꯦ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯥꯜꯂꯦ ꯑꯗ ꯑꯍꯨꯝ ꯈꯛꯀ ꯋꯥꯠꯂꯦꯕꯀꯣ ꯑꯍꯨꯝ ꯈꯛꯀꯁꯦ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯤꯁꯦ ꯃꯅꯥꯒꯤ ꯁꯦꯞꯇ ꯀꯛꯑꯦ ꯑꯗꯩꯗꯤ ꯇꯥꯔ ꯃꯆꯥ ꯂꯩꯌꯦꯕ ꯇꯥꯔ ꯃꯆꯥꯁꯤꯅ ꯒꯝ ꯇꯩꯁꯜꯂꯒ ꯃꯈꯥꯒꯤꯗꯨꯒ ꯒꯝ ꯇꯩꯁꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯁꯤꯒ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯃ ꯅꯞꯁꯜꯂꯦꯕ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯃꯅꯥ ꯁꯥꯔꯦꯕ ꯁꯤꯁꯤꯅ ꯑꯗꯣ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯃꯅꯥ ꯁꯥꯔꯦꯕ ꯑꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯂꯩꯁꯤꯗꯤꯕꯀꯣ ꯃꯅꯥ ꯇꯦꯜꯂꯒ ꯐꯖꯗꯦ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯁꯦ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯃꯈꯛꯀ ꯋꯥꯠꯂꯤꯀꯣ ꯃꯅꯥꯁꯦ ꯁꯦꯝꯒꯗꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯖꯔꯦ ꯑꯁꯪꯕ ꯃꯆꯨ ꯒ꯭ꯔꯤꯟ ꯀꯂꯔ ꯃꯆꯨꯁꯤꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯖꯩ ꯑꯗꯣ ꯃꯊꯛꯀꯤ ꯃꯆꯨꯁꯦ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯃꯆꯨ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯂꯪꯁꯦ ꯃꯆꯨꯁꯦ ꯑꯁꯤꯁꯦ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯔ ꯑꯂꯦꯝꯕ ꯂꯪ ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯣꯟꯕꯅꯦꯕ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯒ꯭ꯔꯤꯟ ꯀꯂꯔꯗꯨꯅꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯠꯇꯗꯤ ꯐꯖꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ ꯃꯌꯥꯝ ꯀꯔꯝꯕꯅ ꯐꯖꯩ ꯃꯆꯨꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯣꯃꯦꯟꯇ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯛꯎ ꯑꯁꯤꯒ ꯑꯅꯤ ꯈꯛꯀ ꯋꯥꯠꯄꯗꯣ ꯃꯅꯥ ꯑꯗꯣ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯣꯜꯂꯅꯤ ꯃꯅꯥꯒꯤ ꯁꯦꯞꯇꯅ ꯀꯛꯑꯦ ꯈꯇꯪ ꯁꯥꯡꯉꯒꯅ ꯐꯖꯩꯅꯀꯣ ꯃꯅꯥꯁꯦ ꯂꯩ ꯃꯑꯣꯡꯒꯤ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯃꯅꯥ ꯃꯑꯣꯡ ꯂꯩꯗꯅꯀꯣ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯂꯩ ꯁꯦꯝꯃꯤꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯃꯅꯥ ꯈꯇꯪ ꯁꯥꯡꯉꯗꯤ ꯐꯖꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯃꯅꯥꯁꯦ ꯁꯥꯡꯍꯟꯕꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯒꯩꯗꯤꯁꯦ ꯑꯁꯤꯁꯦ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯃꯦ ꯒꯝꯅ ꯅꯞꯁꯜꯂꯦꯀꯣ ꯇꯥꯔ ꯃꯆꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯥꯔ ꯃꯆꯥ ꯄꯤꯛꯇ꯭ꯔꯨꯗꯨꯅꯦꯕ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯇꯥꯔ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗꯨꯅꯤ ꯁꯦ ꯑꯃꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯒꯝꯅ ꯅꯞꯁꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯦ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯣꯏꯔꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯒꯝꯅ ꯅꯞꯄ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯁꯦ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕ ꯁꯦꯞꯁꯤꯡꯗꯣ ꯈꯇꯪ ꯃꯅꯥꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯀꯛꯑꯅꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯩ ꯀꯛꯄ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯁꯤꯒꯤꯁꯤꯒꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯁꯟꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯒꯝ ꯇꯩꯕꯒꯤ ꯒꯝꯁꯦ ꯈꯇꯪꯕꯨꯗꯤ ꯀꯪꯐꯥꯠꯇ꯭ꯔꯤꯑꯕꯀꯣ ꯑꯗꯨꯁꯦ ꯒꯝꯁꯦ ꯈꯇꯪ ꯀꯪꯐꯥꯠꯇ꯭ꯔꯤ ꯒꯝꯁꯦ ꯑꯁꯦ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯗꯣ ꯁꯤꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯖꯦꯟꯗꯥꯏ ꯂꯩ ꯍꯥꯞꯄꯒꯤ ꯂꯣꯟꯕ ꯂꯩꯕꯁꯦ ꯈꯔꯕꯨꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯀꯨꯏꯔꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯤꯡ ꯀꯂꯔꯁꯦ ꯃꯆꯨꯁꯦ ꯋꯥꯎꯊꯔꯦꯕ
ꯑꯗꯣ ꯁꯤꯒ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯞꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯗꯤ ꯁꯔꯨꯛꯄꯨꯗꯤ ꯂꯩꯁꯨ ꯌꯥꯎꯗꯦꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯣꯜꯂꯤꯁꯦ ꯁꯤꯒ ꯍꯥꯞꯄꯁꯨ ꯀꯥꯟꯅꯔꯅꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯤꯒ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯞꯄꯅꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯂꯩꯁꯦ ꯁꯤꯒ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯞꯄꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯐꯖꯔꯕ ꯑꯗꯣ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯒ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯤꯔꯗꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜꯁꯤꯕꯨ ꯁꯞꯄꯣꯔꯠ ꯇꯧꯕ ꯀꯥꯎꯕꯤꯒꯅꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜꯁꯤꯒ ꯑꯅꯧꯕ ꯃꯤꯅ ꯌꯦꯡꯕꯤꯕ ꯇꯥꯔꯁꯨ ꯆꯦꯅꯦꯜꯁꯤꯕꯨ ꯁꯕꯁꯀ꯭राꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯣ ꯑꯗꯣ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯒ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ ꯐꯪꯅꯔꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯦꯛꯁ ꯕ꯭ꯂꯣꯒꯇ ꯕꯥꯏ ꯕꯥꯏ